Laloran tasi hahú sobu mini merkadu artezanatu Maubara no uma ida monu. Grupu artezanatu husu governu atu harii moru protesaun. Mini merkadu artezanatu Maubara ne'ebé harii husi governu liuhusi PNDS, daudaun ne'e ameasadu monu, tanba iha tempu udan laloran tasi baku to'o ona uma nia riin. Aleinde ne'e iha uma rua seluk ne'ebé komunidade sira harii rasik no hetan apoiu mós husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha uma ida mak monu ona. Koordenadór Jerál Artezanatu Maubara husu governu liuhusi Ministériu Obras Públikas atu harii moru protesaun, tanba husi negósiu ne'e sira hetan osan hodi uza ba selu oan sira-nia eskola no sustenta família. Ha'u-nia preokupasaun loos maka ami-nia moru protesaun, saida mai sobu, tasi mai sobu, ami sente susar tebes wainhira atu hadi'a ami-nia moris, no ami mai fa'an ami ta'uk tebetebes. No ami maluk halai, mas ami atu bá ne'ebé? Ami-nia moris mak loroloron mak ida-ne'e. Maibé hanesan ne'e mós ami mai fa'an nafatin. Obras Públikas hanoin ami nu'udar feto mós bele, entaun bele hadi'a ami-nia buat seluk barak ami la husu. Maibé ami husu de'it maka halo ami-nia moru protesaun para atu nune'e ami bele hadi'a, ami bele hala'o ami-nia atividade ho dignu. Ida-ne'e de'it maka ha'u hakarak husu. Administradór Postu Administrativu Maubara husu governu atu imediata buka solusaun ba problema ne'e, hodi salvaguarda mini merkadu ne'ebé fó moris ba grupu feto sira. Fatin ida-ne'e hanesan mini merkadu artezanatu ba grupu feto sira. Grupu feto ne'ebé maka kompostu husi grupu lima. I produtu artezanatu ne'e mai husi inan-feton faluk sira, kbiit-laek sira mak mai fa'an hotu iha ne'e. Entaun, fatin ida-ne'e iha uma ida ita haree daudaun ne'e, konstrusaun ida-ne'e loos duni ne'e husi orsamentu mai husi PNDS 2014. Ne'e mai husi prioridades grupu feto nian. I depois ida sorin ba uma tradisionál ne'e, ne'e hetan apoiu husi Avó Nana, agora daudaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Nonu Governu nian. Iha momentu situasaun Covid, maka Avó Nana apoiu materiál lori ba inan-feton sira hadi'a fali sira-nia uma. Tanba momentu ne'e uma ne'e kondisaun aat ona. Entaun durante ne'e sira fa'an hela sira-nia sasán ne'e la'o di'ak. Mas iha akontesimentu ida inundasaun iha fulan Agustus, tinan kotuk 2024. Entaun afetadu, halo moru protesaun ne'e monu. I agora daudaun ita hotu-hotu haree katak ne'e, uma ida sira hela ne'e ameasadu ona. Ha'u hanoin kuandu sei la iha atuasaun emerjénsia husi Ministériu Obras Públikas para atu halo protesaun ida moru ida-ne'e, ha'u hanoin ne'e tempu badak, akontese fali tasi sa'e, bele, uma ne'e bele monu, ami hanoin katak presiza fó atensaun lalais husi Ministériu Obras Públikas. Mini merkadu artezanatu Maubara ne'e iha grupu feto hamutuk lima, kompostu husi inan-feto 45. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.